jumpa lagi di channel kakak di Atan Family. Yuk ikuti keseruannya, kita belajar bareng ya. Belajar nama mobil dan bahasa Inggrisnya. Let's go. Nah, ini dia teman-teman, mobil konstruksi bangunan atau building construction cars. Oke, kita sebutkan satu persatu ya. Kita mulai dari sini. Ini adalah mobil truk teman-teman atau truck cars. Fungsinya adalah untuk mengangkut tanah ataupun batu dari satu tempat ke tempat yang lain. Wow, keren ya teman-teman. Kita ambil lagi. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Ini adalah mobil apa ya? Iya, ini adalah mobil ekskavator teman-teman. Wih, keren. Atau sering disebut dengan excavator cars. Fungsinya adalah untuk menggali tanah atau pasir teman-teman. Wah. Wow, keren sekali. Kita ambil lagi. Wadidaw, ini keren sekali mobilnya teman-teman. Wow, berwarna kuning. Ini adalah mobil jungkit atau drum truck. Apa fungsinya? Fungsinya adalah untuk mengangkut material bangunan teman-teman. Seperti batu, kerikil, dan lain-lain. Wow, keren ya. Wow, ini lagi teman-teman. Ini ada mobil apa nih? Wow, ini adalah mobil penggusur tanah teman-teman. Wow, keren. Atau sering disebut dengan mobil wheel loader. Wow, fungsinya tentu untuk menggusur tanah yang lebih tinggi atau memindahkan tanah ke tempat yang lain. Wow, keren. Wow, ambil lagi teman-teman. Wow, kalau ini adalah mobil molen teman-teman. Wow, keren ya. Atau sering disebut dengan molen truck. Ayo, siapa yang tahu fungsinya? Ya, fungsinya adalah untuk sebagai pengaduk teman-teman, atau menjaga konsistensi beton atau semen agar tidak cepat beku saat prosesnya. Wah, wow, keren sekali ya. Wow, satu lagi teman-teman. Kira-kira ini mobil apa ya? Wih, keren. Seperti ini adalah mobil derek teman-teman, atau sering disebut juga dengan crane truck. Fungsinya adalah untuk mengangkut atau memindahkan material yang lebih tinggi di konstruksi bangunan. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow, keren teman-teman. Akhirnya kita sudah mengenal nama-nama mobil konstruksi bangunan, bahasa Inggrisnya, dan fungsinya ya. Terima kasih yang sudah menonton video kakak. Jangan lupa ikuti terus keseruannya di video-video yang baru. Jangan lupa ya like, comment, dan subscribe di channel Atan Families. Bye-bye.